bantu subscribe. YouTube kak. YouTube. Subscribe YouTube. Nah gitulah guys, Jambi guys. Bangsa. Shut the fuck. Ya bro. Subscribe my YouTube channel, alright? Nice. Surprise, motherfucker. Oke, what's up guys? Welcome back with me again, Tomato Vlog di sini guys. Alright, hari ini kita San Mori lagi guys. Mumpung libur kerja men. Dan kita sekarang menuju OTW ke Tikum ya. Kita ketemuin dulu para pasukan. Jomblo ngenes guys. Sad boy ya. Alright, langsung kita skip ke Tikumnya guys. Let's go. Alright guys, kita mau berangkat ya. Nih para jomblo udah kumpul nih guys. Tapi kita bakalan misah nih guys, soalnya ini yang lainnya bukan rombongan kita ya. Kita cuma sekian orang aja nih yang ikut. Sisanya beda kelompok. Wah, lumayan rame sih sebenarnya, cuman kita lebih dulu. Oke, let's go bitch. Mulai lagi hari ini berjalan-jalan riding. Kita rutenya agak sedikit jauh. Ngabers cewek guys, mantap. Anjay, udah panas jam segini. Parah men. Manang belum mandi anjir. Tadi dingin banget airnya, cuman pas di jalan bangke malah panas cuy. What the fuck men. Lain jauh banget nih. So ya, hari yang cerah guys. Pagi ini San Mori lagi. Sebulan sekali. Cukup atau enggaknya dicukup-cukupin aja ya. Apalah daya namanya ya. Udah korporat ya begini guys. Belum bisa bebas finansial anjay. Coba kalau punya warisan banyak dari layar, bebas mau ngelakuin apa aja yang kita suka ya. Cuman nggak bisa. Kita masih dalam kuasaan orang lain, harus ada tugas yang dijalankan gitu. Jadi payah. Tapi tetap penguasa yang luar biasa ya, Allah Subhanahu wa taala anjay. Films ya, bareng kita konten kali ini. Nah, sekian purnama mencoba untuk menentukan jadwal yang pas. Sebelumnya udah pernah juga guys, cuman yang dia buat kontennya baru kali ini. Jadi abang konten, Bang Padli juga konten ya. Nih motovlogger juga lah, the best lah di kota Jambi pokoknya. Jangan lupa di subscribe ya. Kece motornya guys, motor abang aja nggak sanggup modif gitu anjay. Jam 8 sudah panas sekali. Sorry ya kalau suaranya agak-agak serak-serak, karena memang kemarin gara-gara es terus bangke, memang gak enak jadinya. Nelan susah, sakit. Fuck gitu. Tuh kan jadi aku yang ketinggalan jauh nih bangke. Kaget anjir, kirain mau nyerempet. Wih, anjay. Kak, bantu subscribe YouTube kak. Halo, bantu subscribe YouTube. Tolong kak, subscribe YouTube. Hati gua. Nah gitulah guys, Jambi guys, menghancurkan hati kita guys. Bangsa. Shut the fuck up. Kutandain kau, kutandain. Nanti kalau udah jadi janda nggak mau aku sama kau ya. Ya bro. Subscribe my YouTube channel, alright? Nice. Alright, di depan belok kanan guys. Anjay. Emang udah paling bener San Mori tuh jam 6, jam 7 udah paling telat harusnya guys. Jam 8 men, mau ngejemur otak aku ya di panas. Bangke. Belok kiri. Kalau ada mantan belok kiri. Kalau ada orang mau nagih utang belok ya ayo lo. Monggo sayang. Tega gua, bebek gua lambat nanti anjay. San Mori apa San Mori ini aku pun nggak ngerti anjay. Pas kemarin pas jam 9 masih teduh anjir. Ini setengah 9. Udah panas kayak gini. Wah, tapi ya itulah kita, karena kita santuy people. Asik. Tapi nggak enak men. Jujur li nggak enak anjay.
sih orang lambat semua. Aku ini bukannya lambat guys, tapi ngimbangin yang lain biarlah duluan gitu. Ini aku lambat di belakang, ikut lambat anjir, bangke. Kapan mau sampai cuk? Saling tunggu menunggu, bukan saling kejar mengejar. Malah tipis kesabaran abang ini guys. Aduh, aku kayak gini tuh 60-70 lah. Ini balapan sama kura-kura aja, kura-kura yang menang. Aye, kita memasuki tempat ini lagi. Yang di depan entah kemana, yang di belakang jauh ketinggalan. Pusing pangeran kayak gini dibuat. Lihat mana coba, mana yang lain ini lambat kali bah. Yalah, orang tuh pada tahu jalan kok. Kalau nggak tahu jalan tadi yalah, nunggu orang tuh nggak selesai lah. Jadi kemana kalau ke sini? Aku agak lupa ingat aku tempatnya nih. Ingat nih aku nih. Sinilah dia. Asli. Sepi, sudah sepi. Mana sih yang lain lama kali? Loh, mana nih yang lain?